Da·ororode, kamkamni koborde mai ong·a. Nono? O nono. Mijorangni call ka·kora mainasa receive ka·skaja na·ara. Salgrochipak song damsao me·apa saksani chonbegipa nokdang ge·sa dongachim. Ua me·apa an·tangni jik aro demechikna namen ka·sabeachim. Ua jik ra·onin jik deko alduna gita a·arangko game cha·dilrongachim. Uo demechik saksa kamkamsan dongaiachim. Demechikba pagipana namen ka·sabeani gimin pangnan ma·gipani pringni chakate pagipana mi song·atrongako a·a gamgipa biaprangona ra·time on·rongachim. Indiba salsao ma·gipa be·enni saanirangko man·e, uni ka·sabegipa segipa aro demechikko a·gilsako wate re·angaha. Duk ong·genchim ong·oba pagipa demechikko ama dipet kusi ong·e cha·dilna joton ka·angaha. Hai da·ode uamangni janggi tanganiko niangskana. Nono? O nono, mangna chair ge·sa ra·babosong. Am, da·o ra·anggen baba. Nono, mi song·amang song·kuja. Angade okbok knihachim. Mi mangmang song·e donenga baba, angade bijakara mamingan dongjaha song·namora. Aya, chai, da·ora tangkabara chaisa ding ding dongade dongpaengachim. Dokanchi re·anggalgalna ninoba dokanba chipgnok. Aro baba angade sandalba chotaha, da·si pring nang·na patalchi mi ra·angmitingo. Da·oba alam alam dalchi rakatna mangmangkoi ganaengjok. Maikon dakpilgnok, nokni nanggnigipa kamrangba bang·a. Mirang mingara bibalbaengaha. Da·o minjokode uarangkoba ratna hajira on·na tangkarang mingara nanggen. Company-chin jasarang ka·e rona re·na nanggenkon. Nono, ia chair-o asongbosong. Anga nang·na mingsa name agane donangna nanggen. Am. Nono, angade company-chi jasarang ka·e rona re·angnamengane, nang·ko saksan noko donemangba. Nokni nanggni korosrang bilongen bang·a, aro da·o ia mirang minaha ong·ode uarangko ratatnaba hajira nanggen, aro Christmas-rangba sepangbaengaha, unode nang·naba ba·ra cholarangko ra·e on·na nanggen. Na·a noko tomtom name dongsoaibone nono. Am, ong·aigenba baba. Aro angni dongjarangoba namgijagipa ripengrangming ronabe. Ong·jaode nang·ni janggi tanganinan effect ong·gen. Aro anga ra·chak ra·sroeba tangkarangko nang·ni jako donanggen. Uarangko simsake save ka·e tangkarangko koros ka·e cha·bo. Anga angni re·bapilahao uarangko chote pilaigen. Am, ong·aigenba baba. Dakode anga saanikoba tangka sroa gita dokanchi re·aiming an·tangora chasa donggipa ding dingchin dal alu mangmangkoba ra·e kate chingsangkuna. Nono, angade re·angaengahane, na·a noko name dongsoaiboha. Am, de dakode name re·angbo baba. Am, de. Susana? O Susana, noko mande dongjane? O, dongaba, re·babora. Na·aba saksan ong·ani giminsa, ara tara teng·gen neming, mi song·man neming robe roaiaba. Oeba, aratoba maiko dakna. O, atchongbora. Am, aina. Atchongbo. Na·ade mirangkode song·e cha·pajok? Am, song·ade song·jok, indiba cha·kuja. Cha·erang ropabo na·ra, mikora. Am, da·o cha·egen a, pringniba cha·na sikja, salchi uo cha·rongenga. Da·ororode, kam·kamni koborde mai ong·a? Maiko agangen bikora, da·si mangmang call ka·eming kajia ka·atengjokde angko. Da·oroba nakengana, na·ba robo. Ho·e namo, angade na·song relationship-nade dongtochakja angade. Ma·na ong·ode, kam·kamkode gelchringaibone nakani angade. Maina dakpile nang·kora kosto on·adiora da·on. Oe, ong·ade ong·a, nang·ni aganaba. Indiba angaba ru·utahani gimin watnara sikskaja, chakchikeniora man·ja dake daka. Aro na·ra name janggi tange dongpaode, namakon man·ara man·aigen. Unanba nang·ko aganenga. Da·o mitchamiting nang·ko dokerang roenga. Aro ra·srangahode unan batsranggen. Dokanrangchin da·o ma·mangan on·chakaia. Aro dress up-rangkon ka·na on·ja alamalakon. Oe, uade uan. Jeba ong·aichinaha, hai mi cha·genma? De, na·a cha·ebo, angade cha·jaha, da·o ma·mang noko cha·e re·baro. Aia, maidakesa cha·angbora. Cha·janaha, nokchi kamrangba dongenga, angade dakming re·skaigeno. Ropubo na·a. De, dongaiboha na·song. Acha, dakode. Re·angaiboha. Am de. Ia me·chikde nokon dongama dongjagenma? Mande dongjane? Dongaba, ai, na·a re·bajok. Asongbo. Nang·para basako seng·bengana? Jasarang gape ka·bana am·engana. Jasarangni ja·mansa re·bagenko. Mijorangni call ka·kora mainasa receive ka·skaja na·ra. Unora mama ma·ang re·baa, dakeming receive-atna man·dakeming receive-atjajok. Nang mama ma·ang re·baode receive ka·na man·jama? Angara indin ka·ama nanganasa ka·achimba. Dal·batgiparang dongani gimin discipline dongja gita dakeming receive-jajok. Ja·mano anga nang·na call back ka·achimba. Nan receive-skaja. Agre seng·adakna bine me·chik. Ade nokchina re·baeming dokaigen. Phone ka·ako receive ka·ja daksimaknabe. Ma·sichakbora alam lamde. Maisa dokrarana am·simai na·ra. Agre seng·adaknabe. Name aganmitingo seng·a seng·a dake aganchakaknabe. Ong·bo na·a saksan ali. Aiao, ia me·asanade mamingkon aganpanan man·jade, knan knachakja. Mai dake ra·bebea gitaba janggi tangrimgnok. Mai dakba me·asakon chagrongjok angade. Aiao, da·onan sokbakuja me·chikde. Uni seng·gnang re·bagenakon. Seng·sona ratlengha. Tango sokbakukan biko. Da·sinin sengsoengjok. Mai dakesa rutbapla, da·sinin sengsoenga. Noko kam donga, ieming sokba ningna man·jaha. Noko kam dongaja maija. Angade sengsoa rutjama, aratjama. Kam·kam angade nang·ko da·alde kusi ong·e bilongna re·bajaha. Angade an·chingni relationship-ko kusi ong·na man·ja. Uni gimin angade wataino. Mai daka? Maini giminsa na·a angko watna am·sikenga? Ade ka·o nangba jolane. Ura nono mangsa. Mainan kajia ong·pilengaha. Aia, pagipasa. Maisa ong·skaenga nono? Maisa dakskaenga na·a inora? Mamungba ong·ja aba. Mamungba ong·ja ong·ode, kamkamara nang·ko dokna am·e maina skatangskaenga? Unan anga nang·ko skangniba aganachimba. Oe baba, nang·ni aganani gimin anga biko watna am·achim, unora watjawa, ineming doknasa am·aia. Da·o watamani namaha nono. Da·o mikchamiting ka·samitingo nang·ko dokaiode, ra·akimani ja·manode maian daksranggen? Uni gimin indakgipa me·asarangde noktangba bakkuba dakjawa, na·a name dongaibo, nang·na nama jora ansokbaigen. Am, ong·aigen baba. Na·ade ja·achi re·baeming neng·aba neng·genok, hai nokchi. Hai. Angade miba okkri okkri dakengaha. Am, anga mi songsojokba. Hai dakode namaiaha.